Hello, sopite ho. Welcome back to another video. Tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit utin. Chule, nangho tosotna jal in 4K lhing gu tauvin, tu nikhat nini sunga hi 4K lhin diu jong kakinepna aumin. Chule, bad comment ho chu nin pe jap jap jiuvin lang, ngainom nom um jin. Tun seitam louvin thusim lang chun ana lenglut pai kit taute. Nikhat hi bol ding umlou jeh in katouvin hi ahile, thinglhang langa kapu chun phone hin bol in, kaga lan hile, "Hello boy, nangho langa toh le tham akichai hita ahile, thinglhang langa hin toh le tham aboi jep nalai in, eithei ding ahile neihin kithopi in," tin eihin kouvin ahi. Chuin kapu komin kahung kadonbut in, "He pu, kaloi ho ga hol le le nge kahung pi thei. Kahin mu ahile hung nange," katin kasei in ahile kapun jong, "Ole, ole," tin akoi tan ahi. Chuin kahung kaloipa kaga kol in, "Bai, bol ding bon umlou, na-on ahile hapta khat tabang kapute khu thinglhang langa iga vaitham a, toh le tham a, chule vatokop a iga kithopi dam," katin kasei in ahile, kaloipa jong chun, "Ahi ngot ne bai, bol ding umlou toh, thinglhang lang kiphah lou nang sot tan kache jep inte," tin kakihou lhon in, ajing mama le chedoh ding chun kakihou lhon tan ahi. Kei jong thil umdan ho sese chu kanu le kapa kaseipeh in ahile, "Aphai, aphai, ina tong toh ding helou, ana mo um sanga chun lang chun che in," tin asei in ahi. Ajing nikho ahung lhin in kaloipa toh gari neo a kichena dingin theinom in oltah in chena te kati lhon in tichun, keini jong chomkhat hiti chun khosunga chun kavah le le lhon in, pung 12, sun pung 12 ahung lhin phat in keini jong in lang kahung kile lhon in, ka gari neo car chu kahin kitoldoh lhon in tichun kapute kho langa ding chun kahung lhon tan ahi. Kapu jong chu athu kaga hetsah in, nilhah bu eina hon kop diu dol ho jong chu kaga seipeh in ahi ahile, kapu in jong, "Ale, ale, hung loi loi lhon in," tin ahin sei in ahi. Chuin keini jong phone kakoi lhon in tichun nomtah in kakihou lhon in kahung tou tou lhon tan ahi. Keini jong lampanga mun nom lai lai ho chun chomkhat khat kahung kibang pal lhon in tichun theinom in kahung lhon in ahi ahile, nilhah lang pung 3 don ahin kapute kho chu kagaldot lhon in kalhung go lhon tan ahi. Kalhun masang lhon in mi khat in gari kino the thon ahin kham in ahi. Keini jong gari chu kakham lhon in, "Ipi thu tam?" tin kasei lhon in ahi ahile, hiche lai khun gari khat a accident in, "Nei kithopi lhon in, mi ho khu ga ladoh doh te," tin asei in ahi. Chuphat in keini jong katimul lhon in hung kitho leuvin, chuin kalhaidoh loi chal lhon in, gari chu kaga ve lhon in ahile, kol langa kilih lhah chu kahin mu lhon tan ahi. Chuin kaloipa chun phone hin ladoh loi chal in helpline number ho chu akol in, thil umdan ho chu aseipeh in ahi ahile, amaho jong aganna thei pen a chulai mun chu ahin del lut ding uvin ahin sei tauvin ahi. Kei jong phone kaga ladoh in, kapu kakol a thil umdan ho chu hetsah ding katin, phone kaladoh in kakol in ahi ahile, network um kit tapon ahi. Chuphat in kei jong ka phone chu kakoi lut loi chal in, kaloi teni toh chun kakitho uvin, hitichun ahithei thei nan kakitho uvin, mi ho chu lamlhang langa kona chu hin dopdoh a, mun bit lai khat na koi ding katiuvin, hitichun anoi lang chun kakumsuh uvin ahi. Gari chu man gih tah po ahi jeh chun, lamlhang lang chun aha kilih lheh in, gari jong chu lah thei san jong hitapon, ase dan dan chu. Hitichun gari chu se deh duh sunga kona chun mi ho chu kahin domdoh doh uvin, kahin koidoh doh tauvin ahi. Ahinla mi tampi kadomdoh jou pouvin ahi, ajeh chu gari thil in ase hon adelpha uva, khoithei behseh lou koi mi tamtah um jeh uva chun mi ni ham chu ana ana in, hitichun lampi lang chun kahin domdoh tauvin ahi. Atahsa ho jong chu khatcha lah thei umpon, alhoh pah aloi, akhut akeng, ahilouleh akonga pat anoi langa se umlou loi, hitichun melse tah in akisukha soh kei uvin ahi. Kahin dopdoh lah uva, mi khat chu ana hing nalai in, hichepa chu akiseh seh in, athisan ha che val phat chun adangchah in tui thum thum jeng in ahi. Hinla tui chu peh thei hilou jeh chun keiho jong chun hitichun kamo vet tauvin ahi. Kaloipan helpline number chu acall kit in ahi ahile, ana um um jeng uvin, thinglhang lang ahi jeh in gari jong phatah in dei bangin kiha tol thei pon, hijeh a chu chomkhat hijongle neina ngah ta diuvin tin ahin seiyin ahi. Hitia kaum sot leu aboi ding kahet phat u chun, ka gari u hin khampa chun hiti chun, hiti hin ahin seiyin ahi. Kolte ni, nangni na um hon in lang hiche lai kho kho kakho u ahin, kache ingting keng khosunga miho gakhom ingting iti thei ham ti chu ngaito taute tin. Chuin keinin jong hiche thilong toh akisukha ho umpi ding chun kaum hon tan ahi. Kakoma ahing ahai nalai lai pa chun anu akouvin, He nu, nei pui o, nei huhdoh o, tin akap kap jengin, apeng peng jengin, akiseh seh jengin ahi. Keini jong kalhem honin hiti chun kahitheina lam dol cheh honin kaloipa toh chun bol thei thei kabol honin hiti chun kavesui hon tan ahi. Kaloipa toh keinin jong aphone ho chu kachom khom honin, lock ho kahong honin, contact ho chu kave lele honin, a inkote theidol tin phone kabol honin, thil umdan chu kaseipeh honin, amun ho chu kaseipeh in, hiche langa hung diuvin thu chu kahetsah hon tan ahi. Pung kaga ven ahile, pung 4 makhai ahin, nisa chom lai ahi jeh chun pung 4 makhai ahi phat na chun nisa jong ahung thimin kho jong ahung jing go tan ahi. Kakoma pa chu akiseh seh in, tui thum thum jengin, hinlah ila kalo thei hon pon, vet jou jou jong aum pon ahi. Hiti chun chomkhat kangah honin ahile kho ahung thim lha tan, kho ahung thim lhah lhah chun ama jong ha hai in, chomkhat hung hai in hiti chun ahung kisat in, athip chot tan ahi. Chuphat in kei le kaloipa chu kakive to honin lungngoi cheh in kaum hon tan ahi. Chuin kei jong kaphone kaga ven ahile network hung um tan. Kei jong kapu chu kacall loi chelin thil umdan ho chu kaseipeh in, kahung gei ding dan ho kaseipeh tan ahi. Hitia kaloipa toh kaum jing hon lai a chun, lamlhang langa kona mi kagin, mi eugin kahin ja hon tan ahi. Lamsah langa konin songlen tah ahung kilihsuh bang khun, keini lama ahung kilihsuh bang khun kahen, chuphat in kei jong kaloipa chu kakaidoh loi chelin songlen tah ahung kilihsuh ham tin, kaloipa chu mun chomin kapuidoh loi chelin ahi ahile, imacha ahung kilihsuh kit pon ahi. Kaloipa kadongin, tua thil hung kilih gin chu naja em katin ahi ahile, aman jong, um, atin aseiyin ahi. Akah le songpo in eihin sep ji honin, eisukichat hon lheh in, umthei sanin jong eilha tapouvin ahi. Mi kou a chepa chu hung lo loi leu tin, hiti chun tija tah in kangah hon tan ahi ahile, kaloipa chun kapang ahin sih chun in, kei jong ipi ham tin kaga ven ahi ahile, kaloipa chun akhut chal chun mun khat lang koi in, chuchu kaga ven ahi ahile, athi tola lum teni chu ahung thoudoh bang khun kahin mu hon tan ahi. Ahung thoudoh honin, alim hon melse tah pum chun keini lang ahin jon hon tan ahi ahile, kaloipa chu atija val behseh in ahung peng tan ahi. Hiche pettah chun mi kou a che ho jong chu, mi kou a chepa jong chu ahung lhungin mi themkhat toh ahin puiyin, hiti chun gari in kapute ho jong chun ahin dellut tauvin ahi. Chupet tah chun kaloipan akou, kakithopi ding uva akou ho jong chu ahung lhung uvin, hiti chun kakitho uvin, gari jong chu kaladoh uvin, atengle asunga um akisukha a-oh den ho chu abonchan kaladoh in, khatcha ahingdoh a jong aum tapouvin ahi. Mihem ho chu ivet na le melse thei val behseh in, tijat jong um ngam suhsah uvin ahi. Man gih tahtah in adelpha a, atahsa a, alu tel deh loi, atahsa a agu seise bonglha a chiplha loi, hiti chun melse tah in athi soh kei uvin, vet ngam sansan jong aum pouvin ahi. Kakitho uvin, hiti chun miho jouse chu kaladoh uvin, ambulance a aganna thei chan in hospital lang lhut tauvin ahi. Gari chu ahaset val jeh chun, gari jong chu akaidoh uvin, lampang a chun angah uvin, hiti chun adalha tauvin, oltah a lah ding chun akoi tauvin ahi. Thil ho jouse kabol chai phat uvin, kahai nem dom uvin, kalel lheh jeng uvin ahi. Pung kaga ve uvin ahile, pung 9 makhai ana lhing tan, jan pung 9 makhai ana hi tan ahi. Chuin kapu in, Boi, che phei loi jeng ute, in langa lel jong um e, tin ahin seiyin ahi. Chuin kapute ho jong gari a chun akiheng doh uvin. Ka loipa toh keini jong ka gari a chun ka kal doh lhon in ahile, kahung lang lhon a, apatna langa eihin kham pa jong chu keini koma chun ahung touvin ahi. Keiho thum chu kahung tou khom in hiti chun kahung kihou uvin ahile, mipa chun, gari hin kham pa chun hitin ahin seiyin ahi. Na pute khoa nahung lhon ham atin ahin seiyin ahi. Keini jong, um, katin kaseiyin ahi ahile, kei jong kadong kit in, hoilai ham he o nakho katin kaga dong in ahile, na pute chu, na pute kho chu keiho kho ahi, kho khat kahiuve napute toh tin ahin seiyin ahi. Chuin tichun nomtah in kakihou uvin kahung hung tauvin ahi. Kei jong gari sunga kakhai mirror chu kaga ven ahile, anung langa mi khat ana tou chu kahin mu tan ahi. Chuphat in kei jong gari chu kakham loi chu lang kakihei in kave kit in ahile, kaloi teni chu alungdong lheh in, iti ham, ipi nati ham tin ahin dong lhon in ahi. Kaga vet na ahile koima kamu lou phat in chun, kei jong, ima kati hih e, kalel thim a ahile katin kaga seiyin ahile, kaloipa chun, choi in kin tol nge, nang chomkhat in kichol in tin ahin seiyin ahi. Chuin kei jong kaloipa chu gari kahin tolsah in kahung kichol tan ahi. Keiho jong phat chomkhat jouvin kho chu kahung lhun tauvin, kaloipa chu, keini gari a toupa chu kahin thah lhapa lhon in tichun inlang kahung kile tauvin ahi. Keini jong inlang kahung kile lhon tan. In leitol kaphah phah lhon a chun, gari gin ajah phat un kapi chu ahung lhai doh in, kapi ahung doh doh chun keini jong leitol chu kalhung chet lhon in, gari a kon in kakum lhon in ahile, kapi chun ahin ve lhon in, boi napu la tin ahin dong lhon in ahile, kapu hung e, hung masa hilou ham tin kaga donbut in ahi. Kapi chun lungdong tah in eive lhon in, nangni bou nahung lhon ham hiche gari a hi tin ahin seiyin ahi. Chuphat in, napu hilou anjo langa nung langa tou chu tin lungdong tah lhon ahin ve lhon in ahi. Chuin kei jong kapi chu kadonbut in, he pi, keini bou kahung lhon ahi tin kaseiyin ahi ahile, chupet tah chun kapu chu gate langa kon in ahung vah lut in kapin amu phat in, o, chu khu napu kamu tah khu tin kapu chu adel phei in ahi. Chuin keini jong insunga eipui lut lhon in, kavon lhon ho, kasangkhol katokor lhon ho chu thisan amat deh duh jeh in chun, hiti chun eisut lhahsah lhon in, von chom eipe lhon in, chuchu aman asop lha dingin anaonu, achanu chu asol tan ahi. Keini jong bu kane lhon in, kalel lhon val jeh chun chomkhat kapu toh chun kakihoulim uvin, keini jong lupna lang kakijot lhon tan ahi. Kahung lang lhon a kathil hin to lhon chu, hiche jeh a chun koimacha paodoh nom jong kaum lhon tapon, kaloipa toh chun thipchet in lupna chun kakijam lhon tan ahi. Kapi toh kapu chu tapkong in atou lhon in, akihou lhi chet chun lhon in, hinlah kadel val jeh chun ipi sei lhon ham jong ngai sese louvin, kakijam a ahile kana imu lhu paipai tan ahi. Jan khangkim lang hin kahung khangdoh in, pipam khat gin jeh in kahung kingkhang in ahi ahile, insung chu light ana thim chelchul jeng in, ana thim pang del in ahi. Insunga chun mi chalou gin, mi khonung gin chu kahin ja tan ahi. Chuin kaloipa suhkhah ding katin, kaloipa chu kaga khoi in ahile, kaloipa chu ana khang in, lungdong tah in ahin ven ahi. Ama jong chu aumdan chu ana khang a, atijat jeh a, upoh ngam lou a ana um a dan ahi. Ka room sung lhon a chun husa ajat jat kahin ja lhon tan, hinlah aupoh ngam a khatcha kaum lhon pon, katijat lhon val jeh chun, tichun kakituhto lhon in kaum lhon tan ahi. Mi nat maha thoh a, ahuphul gin chu lentah tah in kahin ja lhon tan ahi. Keini jong katija lhon val in, pon kakikhu khum jeng lhon in ahi ahile, kapon lhon jong chu tichun ahung kiloidoh kit in, hinlah athim val jeh chun koimacha achat ngam jong kaum lhon pon ahi. Kana khang a chun gari lamlhang langa nasatah a akibuh gin chu aging ging jeng tan ahi. Kei jong kakol iti kakisip vang in aha gin khoh cheh, aha gin khoh cheh cheh jeng ahi. Hiche pet laitah chun kalupna noi lhon a mi kagin, mi huphul gin kahin ja lhon tan ahi. Pao a pen ding ti jongle kam chu akihuh bitna bangin, pao jong kipaodoh but pon, i-o jong sohdoh but mong mong tapon ahi. Lungdong tah in tija tah in tichun kakive toto lhon tan ahi. Lungdong tah le, tija pumpum a kakivetto jing hon laitah chun light ahung vah tan ahi. Chupet tah chun, polanga kakham hiche gari chu horn ahung kime in ahung ging tan ahi. Kei jong light hung vah phat chun, katijatna le kakichatna ho chu themkhat aphadom in, lupna konin kakum lhan window langa chun kache nai. Ong hom kah kon chun kaven ahile, mi khat in hiche gari avel lele chu kahin mu tan ahi. Asungin alut in start ahin bol tan ahi. Gari sunga chun alut in start ahin bol tan ahile, chupet tah chun kotpi lang kot akihon a mi khat avahdoh gin jong chu kahin jo tan, kapu hi kahisah in, kapu in jong hiche thil kibol gari kigugo hi ajah a hung thou ahin ti katin, kei jong kotpi lang chu kadel loi in ahi. Kei jong gari umna lang chu kadel in kalhai in ahile, kamasanga mi khat alhai chu kamun. Hinlah kapu kahisah in, gari umna lang chu kadel del jing hon tan ahi. Gari umna kom kaphah ding hon a chun hiche kamasanga lhai kapu kahisah chu ahung mang tan ahile, chupet tah chun kahung khangdoh in kati ahung jah in, katimut ahung kithou in, kakang den tan ahi. Kei jong, hitia tija tah a kadin jing lai chun kalung ahung lim chot in, katija val behseh in lhailut loi a, in langa room sung lang del lut loi ding katin kakihei in kalhai in ahi ahile, kamasanga chun hiche suna akisukha pa, alu tel deh duh, alhoh pa, ahing pa chu ana ding in ahi. Hiche pa chu kalhai in kaga kitan ahile, kakingval behseh in katijan kapeng in ahi ahile, kho kahe tapon ahi. Phat chomkhat jouvin kahung khangdoh in ahile, ka inkote, kapu le kapi chu, chutoh khosung mite themkhat in eina umkol uvin, hiti chun eina sasah leleu chu kahin mu tan ahi. Kaloipa chu pung ijat tam tin kaga dong in ahile, jinglam, jing le jingkah, ajingkah lang pung 7 makhai, pung 8 lang chu ana lha tan ahi. Kapi le kapu te hon iti nahim tin eidong uvin, kei jong jana kathilto ho seise so phatah in abonchan kaseipeh in ahile, kapu in, Boi, in lang kile jing hon tan, chulai a hin um sot hon ahile phalou ding ahi tin ahin sei tan ahi. Kei jong hah tahtah a kapi le kapu kithopi dinga kihunga imacha a kithopi manlou a kakile ding chu nom kasa thei pon, hinlah ka um sot na le aphat lou ding chu kahet jeh chun bu kaneh hon in, kaneh chai hon phat in in langa dingin kahung kigodoh hon tan ahi. Keini jong in langa dinga kahung kile hon phat na chun, janhia toset tona mun chu kahin phakit hon tan, gari chu kaga ven ahile, lampanga hiti chun sedeh dun ana kingan nalai in ahi. Chun keini jong chulai mun chu khel loi ding kati hon in, gari chu nasatah in kahin tol hon in kahung hon tan ahi. In kalhun hon phat in, ka inkote koma kathilto hon le aumchan jouse chu abonchan kaseipeh in ahile, kanu le kapa jong chu atija lheh hon in, dam le bitna kahung lhun thei chu akipah hon jin maicham eisempeh uvin ahi. Hiche kalse chu imacha kamu kit tapon ahi, ahinlah jan khat ka imut pen chun kapon ahung kiloi lhan, kalupna noi ahung kikhon in, kalupna noi a chun mi khagin kahin jah in ahi. Thusim akichai tai, kiging them in, nang lupna noi a jong um mai thei ahi. Thusim achaina gei nan ngai jeh in nachunga kipa thu kasei in, bad comment jong chu nin pe jap jap jeh un lang, simnom, ngainom aum jeh in, hijeh chun nin kithopi jing uvin tia kahung tao e. Video ban teng kimuto kit taute, bye.